Txoj kev sib nkag siab nws yog ib qho tseem ceeb rau txoj kev hlub, tab sis yam uas tseem ceeb tshaj ntawd lawm nws yog tseem hlub. Txawm hais tias hnub ntawd neb tsis muaj kev sib nkag siab, yuav tsis hloov tus kheej kom zoo txaus rau lwm tus, tab sis yuav qhib lub siab rau tus neeg uas nws pom thiab txaus siab rau yam uas yus muaj. Qee yam tsuas yog xav xwb twb ua rau yus muaj kev zoo siab. Qee yam yog xav lawm yuav ua rau yus muaj kev lom zem, tab sis qee yam yog xav lawm yuav ua rau koj muaj kev nyuaj siab. Yog li koj yuav mus xav nws ua tus dab tsi? Txhua yam nws tsis yog nyob rau ntawm ib tug tib neeg twg, nws yog nyob rau ntawm yus lub siab xav mus xwb. Txoj kev zam txim rau tus neeg uas ua rau koj mob thiab poob lub kua muag yog ib qho khoom plig uas koj muab rau nws. Txoj kev uas hnov qab kom tau nws yog ib qho khoom plig uas koj muab rov qab rau koj tus kheej.